Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн тӗп темисем ҫапларах пулаҫҫӗ. Чӑваш Ен малалла. Шупашкарта электропромышленноҫ отрасльне ертсе пыракан сумлӑ предприяти аталану ҫулӗпе утӑм малалла турӗ. Тӗп хуламӑр урамӗсемпе автомашинӑпа ҫӳреме ҫӑмӑлрах. База тӑкӑрлӑкӗнчи урамсем юсанӑ хыҫҫӑн сарӑлчӗҫ. Раҫҫейри аннесен кунӗ умӗн ҫулталӑкри ҫемье республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ене тивӗҫлипех Раҫҫейӗн электротехника наукипе производствин центрӗ теҫҫӗ. Пирӗн предприятисем кӑларакан продукци тӗнчери чи сумлӑ фирмӑсем кӑлараканнинчен пӗрре те кая мар. Ку вӑл анӑҫран килекен таварсене шанчӑклӑнах ылмаштарма май парать, уйрӑмах санкцисем вӑхӑтӗнче. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паха электротехника продукцийӗ кӑларакан Шупашкарти предприятири ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Бреслер наукӑпа производство предприятийӗ кӑларакан продукцие Раҫҫейре кӑна мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Кӑмӑлпах туянаҫҫӗ, чи малтан пахалӑхӗшӗн паллах. Саккассем ӳсеҫҫӗ, ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗреҫҫӗ. Апла производствӑна аталантарма ҫӗнӗ хӑватсем кирлӗ. Бреслерӗн ҫӗнӗ производство комплексӗ хута кайнӑшӑн коллективпа пӗрле Михаил Игнатьев та чунтан савӑнчӗ. Ҫӗнӗ хӑватсемпе чӑннипех те тивӗҫлипех мухтанмалла. 3000 тӑваткал метр йышӑнакан мӗнешкел капмар корпус, газпа ӗҫлекен котельнӑй, икӗ трансформатортан тӑракан подстанци тата ытти те. Республика Пуҫлӑхӗ производствӑпа тӗплӗн паллашма тӑрӑшрӗ. Хӳтӗлекен релесем валли кӑларакан микропроцессорсен участокне, проектчиксен ушкӑнӗн уйрӑмне, электрохӳтӗлев шкафӗсем пуҫтаракан цеха, лабораторие ҫитсе курчӗ. Михаил Игнатьев кунта тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлӗ пирки ыйтса пӗлчӗ. Кашнипех пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗ. Ӗҫ условийӗсем те тивӗҫтерӳллӗ. Кунта тӑрӑшакансене апатланма тав, еплерех чаплӑ кафе туса лартнӑ. Ҫӗнӗ производство хута кайни предприятие продукци кӑлармалли хӑватсене ҫитес виҫӗ ҫулта виҫӗ хут ӳстерме майсем туса парӗ. Ҫав ӳсӗм патне ҫитме хальхи йышши ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма тытӑнни пулӑшать паллах. Ҫӗнӗ производство комплексне хута яма 114 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Хальхи вӑхӑтра Бреслер ултӑ хутлӑ тата тепӗр корпус ҫӗклес ӗмӗтлӗ. Ӑна ҫитес ҫул ҫулла тытӑнса ҫулталӑк ҫурӑран вӗҫлесшӗн. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев. Республика. Шупашкар хулинчи база тӑкӑрлӑкне нумаях пулмасть тӗпрен юсанӑччӗ. Анчах чукун ҫул урлӑ хывнӑ каҫӑ питӗ ансӑр пулнӑран кунта ҫав-ҫавах пӑкӑсемччӗ. Халӗ ӑна тӑватӑ йӗрлӗ тунӑ. Паян Ҫӗнӗ ҫула республика Пуҫлӑхӗ хак пачӗ. 28 метр тӑршшӗ ҫула йӗркене кӗртме вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Анчах тӗрлӗ йышши коммуникацие куҫарма тивнӗрен юсав уйӑха яхӑн тӑсӑлнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫула уҫнӑ самантра та пӑкӑ ҫуккине палӑртрӗ. Ҫак ҫулпа ҫӳрекенсем малашне ӗҫе те, киле те вӑхӑтлӑ ҫитӗҫ терӗ вӑл. База тӑкӑрлӑкне сарнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ ҫынсене тав турӗ, уйрӑмах республикӑри районсенчен килнӗ специалистсен хастарлӑхне хакларӗ. Служебный машинӑпа ҫӳретӗр? Автобуспа ҫӳреш, да? Йӗркеллех ҫӳреш. Вӑхӑтра ҫитетӗр, вӑхӑтра ӗҫе ҫӳретӗр. Тавтапуҫ. Районтан ӳркенмесӗр ҫӳретӗр. Курса илес, лешсе ярас. Районта ҫӳрекенсем. Мӗншӗн кулянатӑр? Кулянмасӑр. Кулянмасӑр? Давай, лайӑх пурӑнӑр, лайӑх ӗҫлӗр. Алтӑтса хам йӗрке парса парам-ха сире пире. Ҫула сарнӑ хыҫҫӑн кунта 25 паллӑ вырнаҫтарнӑ, ҫур ҫухрӑма яхӑн тротуар сарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫул айккисене шуратӗҫ, ҫуркунне йывӑҫсем лартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев. Регионӗсем тӗрлӗрен пулсан та ыйтӑвӗсем пӗр пек. Паян Раҫҫей регионӗсем видеоконференцире граждансене юхӑннӑ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа еплерех пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Ҫав шутра Чӑваш Енте те. Кабарда-Балкар, Марий Эл, Тюмень, Новосибирск тӑрӑхӗсем ку енӗпе малта. Раҫҫей Правительствин ертӳҫин ҫумӗ Дмитрий Козак палӑртнӑ тӑрӑх, патшалӑх программине хальлӗхе туллин регионсен 15 проценчӗ кӑна пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен малта пыракансен йышӗнче пулмасан та юхӑннӑ ҫуртсенчен пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерсене вырнаҫтарас енӗпе сахал мар тӑваҫҫӗ. Программӑна 2017 ҫулччен пурнӑҫламалла. Вӑл икӗ тапхӑрта иртет. Юлашки икӗ ҫулта муниципалитетсемпе 200 ытла контракт алӑ пуснӑ. Черетре тӑракансене 1406 хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальхи вӑхӑтра пӗр виҫҫӗмӗш пайне тупнӑ ӗнтӗ. Унта пин ытла ҫын куҫмалла. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисенче ҫав-ҫавах йывӑрлӑхсем пур-ха. Ҫӗнӗ ҫулччен вӗсен те ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Хӗрарӑма чыслар, нумай ачаллӑ аннене шухӑша тӗпе хурса Шупашкарта ҫулталӑкри ҫемье республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна Раҫҫейри аннесен кунне халалланӑ. 10 ҫул ытла пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене пултарулӑх, ӗҫченлӗх, социаллӑ яваплӑх, туслӑх, спорт енчен хакларӗҫ. Пурӗ пилӗк номинаци. Финалта 28 ҫемье мала тухма тӑрӑшрӗ. Хӗл ларса ӗлкӗреймен, анчах тӗрленӗ кӑҫатӑпа киленме, ӑна хатӗрлеме вӑхӑт. Ҫӑм нуски, алсиш ҫыхса тӗрлӗ тӗрлесе ларакан ал ӑстисене асӑрхамасӑр иртеймӗн. Кашни район, хула хӑйӗн маҫтӑрӗсене янӑ кунта. Хӗрарӑма ӗҫ илем кӳрет. 158 ытла ҫемье кӑҫалхи «Ҫулталӑк ҫемье» конкурсра ҫӗнтерме шут тытнӑ. Финала вара 28-ӑн тухнӑ. Ҫак чыслӑ ята илме тивӗҫлӗ ҫемьене пурте чӑтӑмсӑр кӗтрӗҫ. Ача-пӑча пултарулӑх ушкӑнӗсем залра ларакансене хаваслӑ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра кашни 12-13-мӗш ҫемье нумай ачаллӑ шутланать. Ҫавӑнпа йышлӑ та туслӑ ҫемьесене патшалӑх сертификатсемпе тата ытти ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Малашне тӑватшар ача ҫуратма тӗллев лартма сӗнчӗ министр. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчи Михайловсем Чи ӗҫчен ҫемье номинацире ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем ял пурнӑҫне питӗ юратаҫҫӗ. Пилӗк ача усрава илнӗ. Ялта ӗҫ нумай ӗнтӗ, мӗн тем те ӗҫлемелле. Выльӑх-чӗрлӗх, унта ҫӗрӗшӗ нумай. Ачи-пӑчи халь нумай ван. Ну, ачи-пӑчи хавас ӗҫлеме лайӑх. Ӗҫлеме лайӑх. Нумайӑн пурӑнма та лайӑх, ӗҫлеме те лайӑх. Мӗн чухлӗ нумайӑнрах, нумайраххӑн, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах пурӑнма, савӑнӑҫлӑрах. Пӗччен пурнӑҫӗнче пурнӑҫ мар, конечно. Атӑлҫире ӑнӑҫлӑ ҫемье ята кӑҫал Адюковсем тата Фунтиковсем илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Шупашкарти Илья тата Эльвира Ивановсем пултарулӑхра палӑрнӑ. Социаллӑ яваплӑх енӗпе Улатӑр районӗнчи Алтышевӑри Анатолипе Вера Володинсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем 10 ача усрава илнӗ. Ҫӗмӗрлери Дмитрий тата Марина Нестеренкосем чи туслӑ ҫемье шутланаҫҫӗ. Кӗҫех вӗсен ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килмелле. Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнелти Григорийпе Ольга Прокопьевсене «Спорт ҫемйи» номинацире чысларӗҫ. Кашнинех асӑнмалӑх парнепе, телевизорпа, бензопочкӑпа, блендерпа савӑнтарчӗҫ. Ноутбука тӗп парнене «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурсра мала тухнӑ Алексей тата Марина Егоровсене пачӗҫ. Вӗсем сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн наркотиксене хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Вӗсем 16 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Пирӗн Чӑваш правительстви халӑхшӑн тӑрӑшса ӗҫ ветеранӗ ята илме тивӗҫлисен йышне ӳстерме май тупрӗ. Ӑна илмелли ӗҫ стажне икӗ ҫул ҫурӑ чакарма йышӑнчӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва ҫынсем те, общество представителӗсем те хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. 37 ҫул ҫурӑ ӗҫленӗ хӗрарӑмсем, 42 ҫул ҫурӑ ӗҫленӗ арҫынсем халӗ пирӗн Чӑваш Республикин ветеран труда, Чӑваш Республикин ветеранӗ ятне илме пултараҫҫӗ. Статистикӑна пӑхсан, 2011 ҫулта 22 пин халӑх илме тивӗҫлӗ пулчӗ пирӗн. Халь ку ҫӗнӗ указпа тепӗр 10 пин ҫын илет. Вӗсен хушшинче арҫынсемпе хӗрарӑмсене шутласан, 75 проценчӗ пирӗн хӗрарӑмсем. Кунта ман мӗн каласшӑн арҫынсене? Арҫынсем, хӗрарӑмсем спортпа заниматься тӑваҫҫӗ, хӑйсене пӑхаҫ, хӑйсене упраҫ, нумай ҫул пурӑнаҫ. И 75%. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр ҫинчен шутламалла, спортпа заниматься тумалла. Паянхи кун Чӑваш Республикинче условисем пур. Спортпа заниматься, физкультурӑпа спортпа заниматься тума, чтобы малашне ҫак 75% хӗрарӑмсем, 25 арҫынсем проценчӗ алӑпа алтӑр пултӑр тесен. Чӑваш Ен тӗрлӗ халӑха пӗрлештернӗ республика. Вӗсен умӗнче тӑракан малашлӑх ыйтӑвӗсене Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Енӗн наци ӗҫӗсен канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ятарлӑ ларӑва Чӑваш Республикин Правительство членӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, граждан обществин институчӗсен наципе культура пӗрлешӗвӗсен, республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем, элчисем хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем ҫирӗп йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ертӳҫӗсем ӑна ҫулталӑкри кашни кварталта ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре кашни халӑх хӑйне килти пек хӑтлӑ туйтӑр тесе наципе культура пӗрлешӗвӗсене йӗркеленӗ. 32 пӗрлешӳре 16 халӑх. Чӑвашсемсӗр пуҫне вырӑс. Вырӑссем, тутарсем, таджиксем, туркменсем, пушкӑртсем, белоруссем, мордвасем, марисем, еврейсем, нимӗҫсем, азербайджансем, эрменсем, узбексем, грузинсем. Кашни халӑх пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнтӑр тесессӗн тӗрлӗ ыйтусене тивӗҫтермелле. Шӑп та лӑп наци ӗҫӗсен канашне ҫав ыйтусене тишкерме йӗркеленӗ. Паянхи ларура Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх наци политикин 2025-мӗш ҫулчченхи стратегине пирӗн республикӑра еплерех пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов хӑйӗн докладӗнче халӑхсем хушшинче ӑнланмалӑхсем пач пулмалла марри ҫинчен пӗлтерчӗ. Тата Чӑваш Енре Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх наци политикин 2025-мӗш ҫулчченхи стратегийӗ тивӗҫлӗн пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Канаша хутшӑннӑ муфтий Альберт Крганов та пирӗн министрӑн сӑмахӗсене ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Республикипе нумай вӑхӑт тачӑ ҫыхӑнупа пурӑнатпӑр. Тӗрлӗ наци ҫыннисем пулсан та халиччен пӗрре те ӑнланмалӑхсем сиксе тухман, хушса хучӗ муфтий. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев. Украинӑран куҫса килнисен пурнӑҫӗ мӗнлерех иртнине Чӑваш Республикин миграци службинче сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Федерацине ютран пурӑнма куҫса килекенсене вырнаҫтармалли патшалӑхӑн ятарлӑ программи ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑл унччен Раҫҫейре ҫуралса ют патшалӑхра тӗпленнӗ ҫынсене пирӗн гражданствӑна илме ҫӑмӑллӑхсем парать. Украинӑран Чӑваш Республикине кӑҫал 4284 ҫын куҫса килнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ кунта ҫуралнӑ е вӗсен хурӑнташӗсем пур. Ҫавӑнпа та вӗсен Раҫҫее таврӑнмалли патшалӑхӑн программине хутшӑнма майсем тупӑнчӗҫ. Республикӑра кӑҫал унта хутшӑнмашкӑн малтанах 20 вырӑн пулнӑ. Анчах та Украинӑра пӑлханусем пуҫланӑ пирки ҫак хисепе 200 таран пысӑклатнӑ. Ҫак плана паянхи куна туллин тултарнӑ. Пресс-конференцире патшалӑхӑн программине кӗнине ӗнентерекен хута Украинӑран куҫса килнӗ Бычковсен ҫемйине пачӗҫ. 2015-мӗш ҫула валли пирӗн республикӑра тӗпленме аякран куҫса килекен икҫӗраллӑ ҫынлӑх вырӑн уйӑрасси пирки канашлаҫҫӗ. Паян Раҫҫейпе, ҫав шутра Чӑваш Енре те, шкулсенче налук ыйтӑвӗсемпе уҫӑ уроксем иртрӗҫ. Акци тӗллевӗ ҫамрӑксене налук пирӗн пурнӑҫра мӗнлерех вырӑн йышӑннине ӑнлантарса парасси. Ҫак уроксен пӗлтерӗшне педагогсен вырӑнне вӗсене налук органӗсенче ӗҫлекенсем хутшӑнни ӳстерет. Паян ҫавнашкал интереслӗ тӗлпулусем Шупашкарти 62-мӗш шкулта иртрӗҫ. Вӑйлӑ урока ачасемпе налук инспекцийӗн тӗп хулари пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Юсупова тата пай пуҫлӑхӗ Светлана Терентьева ирттерчӗҫ. Ачасем кӑмӑлпах ыйтусене сӳтсе явнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ, налукҫӑсен умӗнчи тӗллевсене ӑша хывма хӑтланса пӑхкаларӗҫ. Чӑваш Енре Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федерацин службин подразделенийӗсем йӑлана кӗртнӗ йӗркепе ҫар вӗренӗвӗ ирттерчӗҫ. Малтанах шутласа хунӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре вырнаҫнӑ ӗҫлесе юсанмалли пӗр учрежденире ларакансем пӑлхав ҫӗкленӗ, заложниксене ярса илнӗ. Йӗрке тума пӑлхавҫӑсем патне УФСИНӑн пӗрлештернӗ отрячӗ, Шалти ӗҫсен министерствин подразделенийӗсем тата шалти ҫарсен 39 тӑрун ҫиччӗмӗш полки пырса ҫитнӗ. Вӗренӳ планӗнчи палӑртнӑ тӗллевсене пакунлисем хӑвӑрт та пахалӑхлӑ пурнӑҫланӑ. Чи кирли заложниксене ирӗке кӑларнӑ. Вӗсем пурте чӗрӗ. Тӗрӗслекенсем ҫар ҫыннисен ӗҫне пысӑк хак панӑ. Ҫирӗп йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чӑваш Енре ҫулсерен сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсен хушшинче спортпа туслӑ коллектива палӑртас тӗллевпе смотр-конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗнтерӳсен йышне Шупашкар хулинчи пӗрремӗш клиника больници те кӗме пултарчӗ. Ҫак сывлӑх учрежденийӗнче темиҫе ҫул ӗнтӗ «Сывлӑх пурнӑҫ пуласлӑх никӗсӗ» ятпа ятарлӑ корпоративлӑ проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Больницӑри тухтӑрсем, медсестрасем тата ытти ӗҫченсем пушӑ вӑхӑтне кунта спортпа физкультура комплексӗнче ирттереҫҫӗ. Ятарлӑ тренажерсем ҫинче кӗлеткене ҫирӗплетеҫҫӗ. Процедурӑсем хыҫҫӑн уҫӑ сывлӑша тухса ку е вӑл тренажер ҫинче хусканусем туни ҫӗнӗ сывлӑш, вӑй-хӑват парать. Кунта волейболла вылямалли лаптӑк та пур. Футбол мечӗкне тапмалли уйрӑм ятарлӑ вырӑн та. Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ клиника больницин картишӗнче пысӑк спорт лаптӑкӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнче уҫӑлнӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра унта больницӑра ӗҫлекенсем кӑна мар, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансем те хӑйсен сывлӑхӗсене ҫирӗплетес тесе яланах тренажерсене сырса илеҫҫӗ. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Сирӗн вара канмалли кунсене лайӑх ирттермелле пултӑр. Эпӗ Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепӗр пуличчен чипер юлӑр.